satu ayat pun fikirannya berbeza-beza. Dalam rumah satu family, kita manusia susah nak disatukan dalam segala hal. Yang boleh menyatukan kepada kita itu dengan kita meninggalkan akal fikiran kita, dengan kita meninggalkan kemahuan dan hasrat hati kita, bila mana yang menyuruh kita itu adalah bukan akal manusia, tapi yang menciptakan manusia. Baru kita boleh patuh dan taat kepada suruhan itu. Selagi yang menyuruh manusia, ada saja yang mungkin kita tak cocok ke, tak sesuai ke, tapi yang dapat menyatukan hati ini adalah agama Allah SWT. Oleh karena itu, permisalan yang cukup jelas bagaimana perumpamaan yang diberikan oleh Allah kepada nikmat perpaduan kepada dua golongan yang 100 tahun lebih bahkan permusuhan dan perselisihan itu menjadi warisan. Permusuhan, perselisihan menjadi warisan, yakni yang tidak ikut bermusuhan dan berselisih karena sebab yang berlaku ratus tahun yang lalu, disebabkan permusuhan itu menjadi warisan, bermusuh walaupun tak ada masalah dengan sesiapa. Siapa yang dimaksudkan? Kaum Ansar dahulu, Aus dan Khazraj. Aus dan Khazraj ini dia adik-beradik, datang daripada Yaman, pergi ke Madinah sebelum Nabi berhijrah lah, beranak pinak di situ. Entah ada masalah satu dengan yang lain, ada pergaduhan sampai kepada bunuh. Maka yang satu dibunuh, daripada pihak yang keluarga yang dibunuh menuntut kepada yang membunuh dengan membunuh seorang daripada mereka, sehingga pembunuhan dan permusuhan itu turun-temurun. Yang dibunuh dan yang membunuh dah mati semua dah, tapi karena menjadi warisan permusuhan kepada dua puak ini, jadi permusuhan itu menjadi warisan. Walhasil daripada puak sebelah sana saja mesti musuh, walaupun tak ada apa. Ini beratus tahun dan sudah ribuan nyawa melayang disebabkan oleh kerana permusuhan dan perselisihan yang diwarisi. Nak menyatukan hati ini tak mudah. Walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bainahum. Allah mengatakan dalam Quran, kalau kamu infakkan kekayaan kamu sepenuh dunia ini, kamu punya kekayaan nak diinfakkan, nak menyatukan hati, nak dirayu dengan harta, dengan apa saja kekayaan yang ada untuk menyatukan hati manusia, Allah dah beritahu ma'allafta bainahum, tak mungkin kamu akan mampu menyatukan hati manusia apapun kekuatan yang kamu ada. Kalau ini di dunia dengan kita punya, jom kita satukan seluruh umat manusia, tak boleh. Ma'allafta bainahum, katakan mungkin. Walakin Allah a'allaf, tapi Allah mampu. Allah mampu bermakna bila mana kita membawa manusia kepada Allah, baru semua boleh disatukan. Tapi bila mana manusia dibawa disatukan kepada fahaman-fahaman tertentu, fikrah-fikrah tertentu, tanpa kita merujuk kepada tali Allah, tak akan mungkin. Ini sudah satu kenyataan yang ditetapkan oleh Allah. Itu yang saya ceritakan, kaum Aus dan Khazraj yang ratusan tahun bermusuhan, bahkan permusuhan itu menjadi warisan. Macam mana Aus dan Khazraj bukan yang asalnya daripada dua adik-beradik yang mereka satu family, cousin satu dengan yang lain. Macam mana bukan hanya sampai bersatu, saling mengasihi, saling menghormati, bahkan saling mendahulukan yang lain berbandingkan kepada dirinya sendiri. Apakah yang menyebabkan mereka itu sampai mempunyai sifat mendahulukan orang lain, saudaranya yang dahulu bermusuhan ratusan tahun, sampai mendahulukan orang lain termasuk nyawanya, mendahulukan nyawa diri sendiri untuk menyelamatkan nyawa orang lain. Dalam satu peperangan, ketika kaum muslimin peperangan sudah selesai, maka kebiasaannya akan dicari daripada mereka yang luka ataupun yang syahid. Yang syahid akan dikuburkan, yang luka akan diselamatkan. Yang mencari itu biasanya akan membawa air, barangkali memerlukan kepada pertolongan emergensi,
perlu air, haus, jadi boleh diberikan. Maka didapati satu orang berteriak kesakitan dalam keadaan nazak, menyebut air, dihampiri untuk diberikan air. Ternyata ketika ingin dihampirkan air untuk diminum, terdengar suara daripada sebelah sana menyebut air juga. Orang yang akan diberi ini diberitahu, kamu pergi dahulu, pergi ke saudara aku sebelah sana, dia lebih memerlukan daripada aku. Orang yang bawa air pergi ke sana, nak diberikan, terdengar suara orang merintih pula sebut air sebelah sana lagi. Orang yang kedua pun dahulukan yang ketiga yang meminta air itu, mungkin orang itu lebih memerlukan. Pergi datang kepada yang ketiga, sebelum sampai kepada yang ketiga itu sudah meninggal dunia, syahid. Kembali kepada yang kedua, syahid. Kembali kepada yang ketiga, syahid. So dalam keadaan mereka sangat memerlukan kepada air untuk diminum, mendahulukan orang yang lain, saudaranya. Siapa mereka itu? Dahulunya musuh, dahulunya bergaduh satu dengan yang lain. Macam mana boleh sampai kepada peringkat mendahulukan orang lain, saudaranya itu? Bukan emaknya, bukan ayahnya, bukan saudara kandungnya, saudara seagama. Macam mana mendahulukan orang lain? Allah subhanahu wa ta'ala yang menyatukan hati mereka. Siapa yang menyatukan mereka? Allah subhanahu. Macam mana Allah menyatukan mereka? Dengan hijrahnya Nabi SAW datang ke Madinah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi wa kuntum 'ala shafa hufratin minan nari fa'anqadhakum minha. Berpegang teguhlah kamu kepada dari Allah dan ingatlah akan nikmat yang Allah berikan kepada kamu. Yang dahulu kamu adalah berpecah belah dan bermusuhan, yakni warisan permusuhan yang ratusan tahun dan ribuan nyawa melayang itu. Ingat, dahulu kamu bermusuh, dahulu kamu berbunuh satu dengan yang lain. Allah dah satukan kamu dengan apa? Dengan tali Allah tadi itu. Sehingga muhajirin dipersaudarakan dengan ansar, ansar dengan ansar, sehingga Allah subhanahu wa ta'ala memuji golongan orang-orang yang dahulu bermusuhan menjadi saling kasih mengasihi, bahkan lebih daripada itu mendahulukan kebaikan untuk orang lain berbandingkan diri mereka sendiri. Apakah yang mengangkat mereka daripada permusuhan kepada kasih mengasihi, bahkan mendahulukan saudaranya? Agama Allah. Tanpa agama Allah tak akan mungkin. Ma'allafta bainahum, Allah dah bagi tahu dah. Ma'allafta bainahum, tak mungkin akan berjaya mana-mana usaha untuk menyatukan semua hati tanpa menyatukan hati kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini merupakan satu perintah dari Allah Ta'ala untuk bersyukur kepadanya akan nikmat perpaduan yang telah dikurniakannya. yakni perpaduan itu atau persatuan, persaudaraan, satunya hati adalah merupakan satu nikmat daripada Allah yang wajib untuk kita bersyukur. Kita kalau berselisih, macam manapun di antara dua orang yang berselisih itu lebih nampak situasinya lebih baik berbandingkan kepada yang lain, pada hakikatnya adalah kedua-duanya rugi secara hakikat. Walaupun nampak dari segi lahirnya salah satu lebih baik dari segi keadaannya, situasinya, kondisinya. Sebab orang mukmin dengan orang mukmin tak boleh dipisahkan. Dia umpama satu bangunan. Kalau bangunan itu mesti kuat dengan tiang-tiang lah, syuddu ba'dahu ba'dha, kata Nabi SAW. Kalau satu tiang itu gugur, bangunan pun sengit. Kalau tak runtuh, bangunan itu sengit, miring, tak lurus, terancam untuk runtuh, namanya bangunan sengit. Terancam maka runtuh. Demikian juga orang-orang yang beriman, bila mana tidak bersatu, bila mana tidak saling mendukung dengan dasar iman, maka akan mudah untuk terkena kepada uqubah daripada perpecahan dan perselisihan itu. Yaitu sesudah adanya titik permusuhan yang kuat antara kaum Aus dan Khazraj, sebagaimana tadi sudah diceritakan, berkenaan dengan permusuhan yang sekian 100.000 lebih kalau tidak salah saya yang terbunuh dalam permusuhan antara Aus dan Khazraj.
yang disatukan oleh Nabi Muhammad SAW dengan berpegang teguh kepada dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah telah menurunkan ayat berikut pula sebagai menunjukkan anugerahnya ke atas Rasulnya, yaitu walladzi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Dialah Allah yang telah memperkuat engkau wahai Muhammad dengan pertolongannya dan dengan orang-orang mukminin, dan Dia telah mempersatukan antara hati mereka. Yang kiranya engkau membelanjakan segala apa yang ada di bumi ini, niscaya engkau tidak sanggup menyatukan antara hati mereka. Akan tetapi Allah telah menyatukan antara mereka. Sesungguhnya Dia Maha Kuasa lagi bijaksana. Sebelum Allah mengutus Rasulnya, memanglah mereka itu berada di tepi lubang neraka, yaitu disebabkan kekufuran mereka terhadap Allah Ta'ala dan penyembahan mereka terhadap berhala-berhala. Lalu Allah menyelamatkan mereka dari kesyirikan dengan mensyariatkan ke atas mereka pentauhidan kepada Allah dan beramal menurut petunjuknya. Allah pun memerintahkan supaya mereka mensyukurinya atas nikmat dan kurnia yang telah menyelamatkan mereka dari kesesatan dan menyatu padukan mereka sesudah pecah belah. Ini apa itu gambaran yang diceritakan oleh Allah tentang keadaan para sahabat dahulu